Dile avukatın tapkış. Үйленген жігітлерге мәслихат. Егер келіншеңіз алдыңызға ауқатты осындай қылып қойып отырған болса, оларға мына зат керек болатын болады. Қараша демлеп берейін ба? Я, палау істейін ба? Палау, я сен мантын жақсы көрсең, я? Онда мант істей қояйын, я мен? Қаз мант істейін. Я, ендігі де сөйтіп әкеп қой алдыма тарс етіп. Қолың сындырамаң, түсіндің ба? Ана екінші көзіңді көгертемен сөйтіп. Тезірек бол ана.